kong alaala ng ating pagsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla, hindi ang karanalan, lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas, awat ngayon at bukas, nakapusin hanggang wakas. Salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, halos puso, pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DCBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DGKI Iriga, DXKD Polo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinag-aenot sa ringkunada. Puon kayo sa Gondolian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ibina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba at madya na. RPN Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member at isanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ano oras po sa RPN DCKI? Alas 9:34 ninaga. Ano oras na rin? Atod sa to, sa yung mga time check sponsor. Atod po ni Engineer Menelio Losenya, kay sa diri, General Manager kan Losenya Electrical Cycles, atod man ni Miss Maricel Almilor, Officer in charge sa DRRM, Iriga City, atod man ni Mr. Leopoldo Gamilde, Oscahed, Iriga City, sharing man atod ni Mr. Nestor Awa, PSO Manager, Iriga City.
Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na magbalita sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan gabi media hasta alas 11 pagkaga, kaibahan si Joey Habana, Ling Bicol Connection, Bicol Connection. Programa nga Bicol Connection. Ganyan daw na Biyernes. Itados ka na bulan ni Agosto taon 2019. Mairibanan po kita sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin. Ganyan daw. Pag-resibikan mga report magali sa tuyang mga karona. Pakikipag-Bicol Connection sa mga opisyal kang gobyerno. Pag-resibitin mga opinyon na suwestyon na mga pangapulan sa tuyang mga parantabay. Pagpaabot niya mo ng good morning sa mga Facebook Live viewers. Asin man pagpaabot niya mo ng good morning sa tuyang mga parantabay na inaabot kan sa moyang signal, adikti po sa parte kan probinsya ng Camarines Sur, Rinconada areas in luwas kan na probinsya, pagdaray ng mga probinsya sa lawag kan Bicol region. Asin sa enterong kinaban sa mga Facebook Live viewers na gigan pa sa malalain na nasyon na nag-view sa lawag kan sa tuyang programa sa pagikan sa tuyang Facebook Live, sa pagikan live stream, kan RPN DCKI, CNN Philippines. Salamat technical. Ano ko yung partner ni Engineer Story Aguilar. Yaman si Rodel Cesar. At sa mo yung information officer. Yaman naman sa luwas. Nasa transmitter side. Ang partner na naman, Engineer James Oco. Siring man si Tony Saison. Ang sa ito yung mga karonda, nasa luwas, yaon sinda karondang Marbaroga, karondang Rafi Bayuk, wasinman karondang Philip Barasina. Masabaw, digdi po sa party kan Rinconada area. Alata natalaka na sana kita, napasiring sa sentro kan National kan Iriga. Tabahan na Diyos ko niya ako ini. Hararom ang tubig baha. Sa pagunas na naman ka na oran. Kaso banggi, asin na amay na aga, adik po sa sulat kan Iriga sin pagtarait ng mga banuan. Kaya po nga ni ang parting ini kan buhi, banuan kan buhi. Dahil makusog na naman ang oran, nagkahagit na naman ang mga opisyal kan gobyerno lokal. Nagkakaigwa na ng kubya. Igwa ng pagka-alisto ang sa toya kung mga local officials sa may partikan buhi Camarines Sur. Abo na nindang mautro na sa para bagunas kanuran, may mga nagkakaralamo, sulit na may mga kababa na porsyon dyan, mga barangay, na intiro man na naglulubog sa tubig baha, nagpaparataw-pataw ang mga gamit asin man ng tao. Hasta sa igwa pong nagkakaralamos, pag nagkakagwa po ni nagkalamidad. Yan po medyo na naman kan route kan sa tuyang panahon. And ang National Irrigation Administration, kaulay na ni may ibang mga agency kang gobyerno, pati ang lokal na gobyerno, na pag nagtataas sa level ka na tubig, ang lake, na pag nagsubra na sa 80, labi, ang water level, luway-luway na po nindang binubuksan ang gate kan tubig na magdaloy-doy na pasiring po dyan sa parte ka na Parit River na ang nalilintikan man po na bigla man na minataas ang tubig baha, hindi man na mga nadadanyaran na mas habang lugar sa parte kan buhay.
lalo na po yung irika. Kaya itong pagpawaswas, pagpawalwal o pagpawa ng tubig kan buhi, dahil sa katakutan at ibang sinda na naman dyan iguanin na casualties sa baha, nagpaloy-loy na sinda bulos ka na tubig dyan sa Parida River. Ngayon, dito sa partikan iriga, na po, kababa na lugar man rin partikan na baaw. Kaya yan po ay makakamasapar ni biglaan na tubig pa. Pero ang karahayan lang hindi, although nahihiling ta sitwasyon nyo yan, misto lang tanaw ang parating ini kan sentro kan iriga at madali man po yan na mag-subside. Pero yun ang yan ang pangakunan ta sa mga local government units na dapat kan na panahon ng tag-init dapat piglabulabo tanang pigpalinigan at mga mayor na kanal sa mga kasintroing lugar, sa mga kababa na lugar, dito sa partikan Rinconada area. May mga river kita digdi, dapat kaya na dadraga man yan. Pakusa ng drainage dredging ang ginigibo, pag-unclog kan mga kanal na napapano ni mga libre. So mga baypay, daga, mga plastic, na mga ginagamit sa mga produkto, mga kung ano-anong basura na nakakabara sa mga kanal, ay dapat po talaga makulang drainage sa kanal ang pinag-dredging o pigkakalkal ang mga ating ini. Kung imagine ang mga river, pinagdadraga para hararo. Sa baga sa kinakatakutan na maray, ang pagpara patunas ni na makusuglawaran, may mga lugar na biglang pinagbabahan. Kaya dapat ang preparasyon, antisipasyon ng mga local government official, pag tag-init, iyan ang tawanan ng priority, ang pagpakalkal, pagpalinig ng mga kanal, mayor na kanal, asin kan mapipili gabos ng mga local government units, mag-uulay, mga alkalde, kaibanan ng mga city and municipal engineers and iba pang mga official kang gobyerno, DPWH, ang National Irrigation Administration, kung paano ihagad na sa gobyerno nasyonal, baka mahagad ng tabang sa presidente o sa mga senador, sa mga congressman, na matabangan ang Rinconada area na magkaigwanin talagang surumpay. Asin darakulang mga drainage canal na pasiring sa Bicol River ang tubig. Na maagi dyan sa mga Barit River, Waras River, pasiring sa Bicol River. Naday kita digdiyo binibigla na mga tubig pa, taminsan ang mga bihikulo na mga harababa dahil kaya nga magtampisaw o magbiyahe sa mga nagarararon na tubig ba sa mga kasinturuing lugar sa Rinconada. Marami itong mga truck, mga basis na pwede yan. Pero kung itong mga motorsiklo, masumo-sumuan mga tambot sa kayan, magin-an mga kotse na harababa man ang mga pagka-design ay masumo-sumo malalamos ang makina hanggang sa laog ng tubig ang makina. Dakulang perwisyo asin dakulang gastusan sa mga may sadiri ng mga bihikulo. Takon iri kasanaman po ang magpapara-eskusa kayo na magparapararo, magparapahiwas kan mga kanal. Asin magpadraga kan mga salog taligdi kung ano ibang mga pagtarait na munisipyo, dahil man magibo kan siring na lockdown, inutil mang girarit, ang tubig na halik sa buhi,
ang tubig na hali sa bula, asin na nabuha, madago sa iriga. So, mas malupit nga ni Tigdiyo ang nabuha. Takon kababa na pong lugar ang sindro kan iriga para sa samuya, obserbasyon, mas hababa ang porsyon kan sindro kan banwaan ka nabuha. Kung kita di nagpapataw-pataw sa baha, mas nagpapataw-pataw sa tubig ba dyan sa sentro ang mga kababayan ta dyan sa may party ka na po Camarines Sur. Iyo po ini ang problema. Kaya nga ni may mga solusyon naman ko na rin sa Congressman Cordono na magkaigwanin na inaapod na alternative road, ining magkaigo dyan in bypass road na mataidan niya ng Kulang Culvert kanal, itong mga box culvert na talaga. Bako na itong mga bilog-bilog lang na konkretong culvert na ang mga sizes sa sarsaradit. Na pag nagkaibanin volume of water, ali sa tubig uran, ali sa volume kaini, lalo na pag nagbubukas ng gate, water gate and buhi, pag nagpawaswas na sindaling tubig sa Barrett River, marikaso na maray po ang tubig, minalangkaw ang tubig baha sa sentro kan iriga, apektado ang nabuha, apektado ang baaw, bula. Mariray ko po ang parte kan balatan, tan balatan halangkaw na lugar. Apuera lang po ang tubig sa dagat, alikwas, pwedeng abuto ng tubig ba man ng mga taga-balatan. Kundi pinira man kayo na bahaon, kung may bagyo ang balatan, halangkaw po kaya yan Pabukid ng lugar yan halangkaw yan. Kung i-compare mo dito sa partikan na bato, posible pang inot na bahaon man may danaw man po dyan. Kaya nga kung may mga routing panahon man, itong mga residente sa mga gilid asin panpangkan na danaw, naan sa indang PGS-tran po, inaapod na mga uru-alsa, inot yan na pinapalipat, pinapaharali dyan kan mga alkalde o kan alkalde, asin kan Municipal Disaster Risk Management Office, asin kan mga barangay officials, mag-evacuate ngayon ka mo tabaka ngayon, abutong ka mo ni makusog na uran, asin alon, asin ba, magkagaranyaran ang sendong buhay. Kaya iba kayo dyan ng mga gibo sa naman sa mga low materials nang iniistara ninda, palibasan hanap buhay ninda sa lanaw kan bato. Pagdakop ni tilapia, ang istara ninda, ito po pag ang mga kubo-kubo lang, alagad, puro alsa. Yan. Kung di masakit maray kung bakong pamilya nag-i-restar, may mga sarapit na kita. Siyempre, nakabilog man yung aki and mag-agum na nag-i-star sa kubo-kubo sa oro alsa. So, nagdadako ng pamilya. May mga sarapit na aki. Kaya, inot yan na aabisuhan kan mga local officials sa may partikan bato na mag-arali ngayon ka mo dyan sa delikado sa tuyang panahon. Kaya yan, dahil pwedeng magmatagas. Pero mariray ko nga sa may partikan bato, tadaing gayo nagsasapar nin siring kaining sitwasyon ta sa syudad kan iriga na minasapar kita nin madali o na maray marikas na paglangkaw kan tubig ba, iyan po medyo po maintindihan taman na pag nagbukas na po nin pag nagpawaswas na po ng tubig ang neya na tubig hali sa buhi, kung naglalangkaw na ang water level sa lake, buhi, kung nag-elevate na yan, nag-more than 83 something meters na kayo, nagkakaigwa man sindang luway-luway na pagbukas kan gates and kumpirang metro man ang minababa na tubig sa water level. So at least nami-maintain ito kung dahil malantokan ng mga paroy,
grabe ang konsiderasyon po na binigay ko hanggang na National Regulation Administration as in kan mga local official. Nadaay malantupan ang mga paroy lalo na kung hinog na, kung madali ng anihon. Dahil man na mag-overflow ang tubig sa mga danaw, ma-scattered, ano po ang mga tilapyaman, ang mga ribo-ribo o milyon na mga tilapia sa mga fish cages, kumbaga sa ano, burulabog na, as in makakaruluwas na naman sa mga kanya-kanyang fish cage na may mga kanya-kanyang fish cage owner. So, apektado ang mga pescadores kung binibiglang pinapawaswas ang tubig dyan sa may partikan buhi. So, grabe ang pinag-aadala na kinukonsidera na maayong maapektaran na grupo ng parauma, as in grupo ng mga parasira, as in mga tao na ka-iristar special 20 sa mga kababa na lugar. So, sinisiptiman ng dagabos. Alagad, nalilimtian man ang nauuragan man digding nalilimtianan na napiperwisyo kita sa siyudad kan Iriga, nakuha, asin parti man kan Paaw, parti kan Hula. So kaya dapat na mag-urulay din mga local chief executive sa Rinconada, kaibanan ang mga matalino, madudunong na mga inhinyero kan Department of Public Works and Highways sa 5th District of Camarines Sur. Sa persona ka na pamayo dyan na si District Engineer Intoy Duribao, alagad in every action, in every project, in every program, kaipuan po ang dakulang kandidat. Bago sana kayo milyon ang kaipuan para mapakarita ang drainage sa Rinconada, ang Bicol and Baritwater River ang para sa Waras River mapapakarayan kung igwa pong awad-awad na pundo. Kaya dapat ilaog na yan sa build program ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nangarig at least kitaman at least di magparasabar kan bigla na tubig pa digdi po sa parting ini kan Rinconada area masakit pag nabibigla pati. Bicol Connection Report. Nasa linya ko dyan sa itong pag-iriba gikan sa lawas. Good morning, please kami. Hello. Good morning kami. Sabi karon ng Joey. Oho. Akin ka na. Ano ito patulpo lang line mo? Sige na, mahanap ko ako ng telepono. Ayun na, okay na. Maray pa. Maray pa lang line. Para sa dito Landline na lang lagot ang gamitin mo. Nagpupurpos nga kang sa imong busis, bakong malinaw, bakong klarado. So, mahanap na si Philip para sinapunin na telepono na lang. Tangaga mas malinaw tang dadangukan sa iyang report. Bueno, paratihon ta daw niyong mga nag-watching sa satoy akong programa. Good morning. Thank you so much for watching. Kay Jack Isabel Pinsan, good morning. Kay Roy Baclao, amigo tang close in security. Ang SPO4 Roy Baclao, nag-aantabay, PNP member. Good morning dyan sa inyo sa Partikan ng Bahay. Ayaw sa linya si Philip Barasena. Good morning, Gara. Please kami. Salamat tabi karon ng Joey, pero magayon-gayon ang boses bigyan Maurag, gwapong-gwapo. Yan na pala kita barangay hall ka na San Vicente Sur sa Siyudad Iriga. Magkaulay niya to si punong barangay Johnny Nacario sa San Vicente Sur pala. Di sa Siyudad Iriga, sa Rosa na Philip B.
bilang drug cleared barangay. Kaya maganda na pareta ini para sa mga taga-Iriga. Kap, good morning po. Like po kita sa RPNDCKI. Angkor po si Tarundang Joey. Okay, good morning Joey, and good morning Philip, and siyempre sa mga naglarangog sa Radyo DCKI and pati sa mga taga-Iriga, especialmente sa sakuyang mga kabarangay. Good morning. Good morning, sir. Ano po ang pwede tang maipaabot na impormasyon sa satuya pong mga parantabay, ilang urog na po dyan sa mga constituencies po nito sa inyo pong barangay? Kaya Jo, ining saro sa pagkakapiling o kaya pagkakadeclare sa mga barangay as drug clear barangay, pinagdeclare ka na PNP Provincial Command na receiving ko ang award kan Lunes na aga sa provincial headquarter. And sa rin sa mga angat sa muna, mga administrador, kung paano ini ma-maintain sa mga barangay na maayo na talagang maggamit ng illegal na droga or at talagang ito nagbabalak dahil na mag-attempt. That's why padagos ang samuyang kampanya sa samuyang mga constituente sa Barangay San Vicente Sur para sa pagtuos mga information, dissemination, and ibang mga livelihood programs na sa mga iludol sa mga person who use drugs sa mga barangay. Paabutan niyo po ikaling congratulations sa punong barangay na saro ka po sa magiging modelo sa enterong barangay official, punong barangay sa enterong Camarines Sur, nan barangay San Vicente sa siyudad kan Iriga sa paagi po kan barangay council asin ka na partisipasyon kan mga constituentes mo na ideklara na pong drug cleared barangay sa enterong probinsya asin enterong siyudad kan Iriga. Yes po, Joe, kan Lunes sa Rinconan area, ako lang sa Iriga City, barangay San Vicente Sur na Yaunduman. And 10 kami sa probinsya kan Kamsur na receive kan award naman sa provincial command. Oo, ngunyan na ikaw po, modelo ng barangay na drug cleared barangay po ang sa imo pong barangay. Paano po maaarog kan ibang mga punong barangay yan sa imo pong naging sistema o estilo or paagi para po sa siring kaning dakulang unra na sa imo pong na-receive. Medyo dakulan sa mo yung pinag-agian sa drug rehabilitation kay itong mga samuyang person who use drugs, itong mga drug surrender me, na nagkaigwa kaming 2 batches para matapos o kaya makagraduate itong samuyang mga SDO sa mga barangay. And medyo difficile, Joey, ang pag-comply kay itong gabos ng mga requirements na siya tawag na provincial command. Pero gabos ito sa mong na comply. That's why Barangay San Vicente Sur was declared as drug cleared barangay digi sa siyudad kan Iriga. And sa mga pwedeng maitabang, Joey, sa mga barangay kan Iriga, we're offering our services duman sa ibang barangay na willing kung kan sa mga serbisyo na magtabang kung paano sa mga ginibo na sa mga barangay maging drug cleared sa siyudad kan Iriga. Oo. Ining mga nag-agi na sa mga drug surrenderies, mga nag-aagi po sa inapon na drug rehabilitation. Kumusta po sindangon yan? Kumusta po sindangon yan? Kuya na Joe, sangon yan, igwa ng kadaklan, igwa ng mga trabaho na ang DSWD mismo ang nag-o-offer sa inda kung ibang mga islat naghahanap ng mga trabador. Sinda mismo ang nag-recommend sa mga paywatch na mag-relao. And ang kagayon na kaya, maski i-drug test mo yan, negative ang nag-urulos na sa mga drug surrender.
So, grabe po ang pasalamat po kan pamilya kan mga natabangan po nindo dyan. Ano ka? At least, dahil na sinda mabalik sa maraot na mandatang bisyo, nagkagawa pa sinda ng maray ng trabaho. Dahil po yan sa tapaman, kan DSWD sa Indo. Yes, Joey, pero itong sarumbats mo, medyo difficult, halos medyo kami paan mga pinagbasol na kagustuhan nilang da itong pag-representa, pero sa Oringal daw, medyo na-realize man nila na ito pala ginigibukan barangay council pa kung para sa mo, kundi para sa senda na mabagoan sa ilang buhay dahil sa kuya nila sa salang direksyon sa ilang buhay. Kap, saro pa po sa nagiging modelo ang barangay San Vicente sa Sudat Caniriga, kamo pa lang po, number one pa sa mga pagtanom ng mga gulay, ng mga sa gardening, and modelo pa lang kamo kayong topic, Kap, ano? Yes, kung mahiling mo, Joey, hindi sa katahid kan Samuyang Community Center, yahon ang Samuyang Gulayan, nahilingan ni partner mo na yahon digdi at sa mga si Philip, Gulayan. Si Philip, nahilingan sa Samuyang Gulayan. And saro pa rin sa alat mi itong evaluation kayo na may evaluate ang Samuyang Gulayan. Sa ikong pag-promesa kayo ang Department of Agriculture na contest mo nila mga gulay sa tirong barangay. Ano ba sa inyo kung gulayan sa sendong barangay? For konsumo lang yan sa sendong kong barangay or pwede man po siyang i-market? Kuya ini ang pinag-ibumi kayo ni Joey, kung itong gabos ng mga organization, pati itong sa mga PWODs, pinag-require na mag-garden dyan sa kondisyon na ang gusis kan ng garden sa indaman. Kaya kanya-kanyang harvest ini sa mga ngunyan. Kanya-kanyang gusi. Yes. Pero halimbawa po may bisita ka mo, nagpasyar sa Indo and then tour nindo dyan sa sendong gulayan sa barangay. Ano, kung naara man, gusto man makabaka lamang ni gulay po anali sa Indo. Pwede man daw po yan. Sobrado man ini sa pangonsumo sa rong pamilya. Kaya Ay, ako kan po ako bakang kan nasa ino. ay, very good pala na Kap. Okay. So, apira po kayo, kumusta po ang internal revenue allotment kan sa Indo pong barangay? Kumusta po nindo na tama man daw po na naiaalokar sa mga dapat na gastusan dahil po kamo dyan kinukulang kan sa Indo pong mga budget para sa Indo pong mga programa? Actually, kung sumahon mo, kulang yan ng Joey na income. Kaya ngunya nag-igo kaming regularization ko dyan, pinapinalize mo itong tax ordinance para magtaas itong samuyang koleksyon sa itong negosyo sa mga barangay. Ay po. Akap, masulti ka mo da, pero mapupospond ang eleksyon sa 2020 sa barangay NSK. So, bakit maging ang eleksyon gani, baka bago mag 2022 or 2022 or maisabay na sa presidential election ngayon, ano? So, ano po ang update mo? Anong borobarita mo? Tayo ang kagustuhan kan sa tuyang presidente kan sa tuyang nasyon. Alang daw ang porsintahe na may postpone talaga ang barangay election. Pero sa sako, mas managos man yan. Pero may parado ang Johnny Nacario na mag-survey sa barangay San Vicente. Okay. Thank you so much po sa mga information and again, congratulations. More power po sa inyo ka. Babalik ko po online kay Philip. May apot ko lang po na narinig po ng talaga ining covered court na San Vicente Sur na promesa ni Senador Pamakino sa pigiling ko may mga proposte na pagdikdik na pero niya na preparado ng punan na sinabit ng proyekto. Yes, Philip. Actually, nag-layout na kasuhapon ang contractor kaning Samuyang covered court na iyak daw ni dating Senador Pamakino. And siguradong diretso na ini, hindi mo niya magamayo makusugod ano ran. Pero ang mga
kuya na yan, kasama niya pinagribo ka kontrato na officially nag-start na kaitong sa isang layouting. Pangapudan mo na lang Kap, sa mga parantapay niyo. Sa mga kuya sa mga constitutikan sa mga barangay, ikaw nga ni kami pag-schedule sa aga kung medyo magraya-rayan panahon, itong satuyang synchronized rabos from Zone 1, 2, and 3. Ito, panlaban ito sa kuyan, dingging, kaya rabos laban sa dingging. Ano sa mo yan? Dito Lucayan. Kabos ng mga residentes kan Barangay San Vicente, kaya imbitaran mi na magpartisipar, magluwas, ng aning medyo maliling at satuyang barangay, dahil kita tamaan ka itong naglalakop na ilang itong dingging. So, yan tabi, karandang Joey, Maputon mo daw si Capcom dahil nakaipuan pa na mag-sagibo na paging operation. Kung dahil na po na kaibuhan na magkaibuhan na baging operation. Sa hiling ko, maski mayong paging, bastang maliling ang kapalibutan, itong drainage, malinigan, din igwa manapig kung yan, pag-distribute ang City Health Office na panbugtak dyan sa mga kanal. And kung medyo makrayang panahon, ma-spray kami sa mga culvert, sa mga kalin dyan, nag-distribute mga ma-spray kami sa akin. That's why, again, we're inviting all constituents, residents ng Barangay San Vicente, na magpa-participate po sa general cleaning, rabos, laban sa dengue sa aga, alas 7 in aga. Thank you po. So, yan tabi, karandang Joey, pagkikipagulay niya to kay punong barangay Johnny Nacario ka na Barangay San Vicente Sur, di sa Siyudad Caniriga. Kumusta na lang sa mga pag-iriba niyang kagawad na yaong migdi sa sinambit ng barangay. Oy, believe ako pwedeng ma-premiuhan as in mapunusan si punong barangay kan local officials na di sa Siyudad Caniriga na marian performance na awardan pa sa indang barangay como saro sa drug barangay senterong Camarines Sur asin sa Iriga City. Kaya magmambarata ini na San Vicente Sur sana digdi sa Siyudad Caniriga naging drug cleared digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sana may magsurunod pang mga barangay digdi sa Siyudad Caniriga, Pangarugan ang maging modelo. Sa aning mabawasan na bagahan pagiging itong may mga barangay na apektado pa na pagpariwaskan illegal na droga. Huwag sabihin, mayo ng adik ni dyan sa Barangay San Vicente sa Iriga. Mayo ng adik, mayo ng puser. Mayo, sana mawara na talaga. Pag may mga adik-adik, papadulan nila kapitan. Nangyayari. Lalapnitan niya ni Kabi. Ko yan to magigtik. Ang tigiling ko pa tidigdi sa Barangay San Vicente Sur, Iguang Material Recovery Facility na kungtasan kay itong mga pet bottles digdi sa naunang-pisa ng barangay. Kaya ako mga programa na Barangay San Vicente Sur na pinagpapagibo muna ni punong barangay Johnny Nacario. Barangay San Vicente Sur baga sarili sa mga perming nakakakuha ka na mga special award kung igwanin okasyon na lokal na gobyerno ka na Siyudad Caniriga, mga programa itong sa Clean and Green, tapos sarap na nga ni kaya ining pagiging drug cleared kan Barangay San Vicente Sur na nakakuha na naman si Daniel award alis sa Camarines Sur Police Provincial Office na pinag-tauan kana sinambit ng award sa mga barangay digdi sa Siyudad Caniriga sinda sana
ang naging drug cleared. Kaya maparatay ni para sa mga taga-iriga na ang San Vicente Sur naging drug cleared ngunya na mga panahon. Sa 10 barangay pala digdi sa probinsya ng Camarines Sur asin ang iriga sa Oining San Vicente Sur saro sa barangay digdi sulod kan iriga na drug cleared. Kaya yan ang maugmang parata. So yan tabi karandang Joey ana sa kuyang heras na informasyon pagkikipagulay niya to ipunong barangay Johnny Natario kana barangay San Vicente Sur. Di man si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray, karon ng Philip Barasena Sinman, punong barangay Johnny Natario, kan barangay San Vicente, Iriga City. Congratulations po, Giraray, more power dyan sa Induga po, sa Indo pong barangay. Bicol Connection Report. Bago pa ako maghanap buhay, mag-commercial, parating ko ng mga medigdi, mga para antabay sa programang Bicol Connection, as in man mga Facebook Live viewers me. Good morning kay Florenda Bulahan, nag-watching. Tirma ng Monica Periki, nag-watching. Good morning, Brother Joe. Kamusta kayong lahat dyan sa RPNTCKI? Especially kay Darling Cha. Uy, pambira. Masagutan na marinig tugang ko. Para sagutan mo naman si Cha. Anapod mo ba di, Darling Cha? Ada yung malagod ikanggot ni ni Mrs. Winobrata. Maanong kang maray, masagutan kang maray. Ay, good morning kay Kagawad Ilma Dilima. Pirmi man na kaulay-ulay ni Hermanang Monica, ni Cha, asin man ni Kagawad sa RPN. Good morning kay August Vergara. Idol, good morning. Nag-watching man pala na sa kuyang idol. Sikat na broadcaster sa Sarongga, higanting radio station sa Manila. Nag-watching man sa kuya. Hali siya dati digdi sa Sarong AM station sa Naga City. Nag-apply siya sa Sarong higanting radio station sa Manila na nakalaog siya. Ngunyan sikat-sikat na komentarista siya duman sa Metro Manila, si Idol August Vergara. Congratulations sa iyo, pare ko. Napakahusay mong managalog at napakahusay mong komentarista ngayon. Kaya binupuri kita. Mabuhay ka. Uy, nagwawatsing man pinaka-mabuot, pinaka-magayon, pinaka-siksikang nabuha, pinaka-magayon magkanta. May panpo sindano kung may mga okasyon ka mo. Mga kasalan, birthdayan, mga pwedeng anniversary, piestahan, kung ano pang okasyon nilo, yaan po, nagawatsing. Magayon magkanta si Ma'am Lilibet Pradis sa Brazan, Villanueva of Nabo Camarines Sur. Thank you so much for watching, ma'am. And good morning kay Manay Lisa Mora, kan Barangay Perpetual Health, Iriga City, nagka-watching man. Salamat na maray. May mga parantapay na kita dyan sa Barangay Perpetual Health, Iriga City, sa Barangay Council. Nagka-watching si punong Barangay Eduardo Rimewa and family. Kasi ng Barangay Council na mga may higos na mga barangay kagawad po dyan, mga barangay workers, personnel. Good morning. Thank you so much for listening or watching. Yan man si Manoy Pedro Narvaez, nag-watching. Ang pinakamalupit na idol ko dyan sa probinsya kang Albay na broadcaster, as in number 1 commentator sa Sarong Higantiman na radio station sa Sulat kan Legazpi. And at the same time, siya ang consultant public information officer, chief, kan office of the Congressman Joey Sarti Salceda, kan 2nd District. Iyon ang pinaka-idolo. Peter and Sisa Boss, good morning. Thank you so much for watching. Siring man si Aileen Cortez.
nag-watching. Thank you so much for watching. So, mahanap buhay muna kami, and then mabalik kami sa programa sa iba't iba pong pag-uurlay-ulayan. Red Horse to, astig ito! Drink responsibly. Di pasisiil ang astig sa sariling bayan. Yan ang Red Horse Beer. #1 beer. Drink responsibly. Sabi ng Red Horse Beer, hindi mga astig. Drink responsibly. Welcome to BMC Resort, your parent swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies, bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at 2020 Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City. Or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Ang pagkabuhay ng tao sa kinabahan sa rumiyado, alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuhan, kita naghahanap ng makakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado, manalauman niya ko. Unpa kan 1973, nag-ofrece rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado, madalit sa naghanapon. Ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwaning mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Manuaan, Campili, probinsya ng Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadili ni the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician at medical legal kan NBI Manila. Sarap man na license in Palmer with license number 749. An Vega Funeral Services, Una Porinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudaan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Porinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. New and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Hansen, and Manila ceramic tiles, Euro tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Muro and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Muro and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. For my next trip, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi eh. May kaibigan kang Michael. Wala. Hilig ka?
Sa blue. Red. Oh, ito sigurado. Paborito mo ang Pure Food Standard Juicy Hotdog. Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Food Standard Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap, chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. Mura at ang kalidad ng salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the vintage edition ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang vintage vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. And Miss Radio Todzeno Linda, Mr. and Miss Edmond and Margaret S. Oliveros and family, USA, Mr. and Mrs. George and Maricel Gaspe, La Trinidad, Irigan City, Mrs. Arlina Butaran and family, San Agustin, Irigan City, St. Elizabeth School of Iriga Incorporated, San Isidro, Irigan City, Kagawa, Alma de Lima Gaspe, San Agustin, Irigan City, Holy Cross Parish Church, Nabwa, Camarines Sur, as in an RPN DZKI family. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Sabi ni Hermanang Monica Tulinki, good morning po kay Sir Tony Aguilar. Nasa po yung gwapitong part na rin sa technical side, nasa mo yung chief technician. Good morning ma'am, si Ma'am Lita Pama Burimot, nagawatsing, naligyan po sa may party kan na probinsya kan Bataan. And good morning ma'am sa mga personnel and staff, board of directors, kikim buksit, pag bayad ko kasuba ako kan konsumo sa kuryente. Sabi ka to ni ma'am corporal, ika pala niya ang Jubilee. Nakuhin po, sabi ma'am. Nagpaparadangog niya kami sa programa kan Digital Connection. Kaya man lamang ba ngayon kami nababati digdi sa Kasureto 3. Niya ko, pati yung kukunya ko kamo, si Miss Corporal, na mabuot na cashier dyan, kahira, kan Kasureto 3. Mabuot, magalang sa mga kliyente, as in friendly, magayong-gayaw niyan. Kaya niya ako, batiyon ko niya ako, mga parantabay palang kan mga programa sa RPNDCKI, and mga opisyal, as in personal staff kan Kasureto 3, dyan sa San Isidro, kan Ciudad kan Iriga. Good morning po, and thank you so much for listening kan sa mga programa. More power po, and God bless you always. Sharing man po ang mga nangyayari man po pagang garadanan, paradilan, pag-usa na sa Negros Occidental, pati na po ining parting ini sa iba pang lugar, nangyayari ang garo na sa manok na binabadil ang tao kan mga responsable ng kadaklan at large. Malat dyan sa may party kan Bula Camarines Sur, sa sarong establishment dyan. So mag-agaw, sa kaso doong saliring tao, mantang video okay, nagyatagay-tagay man kayo, bigla na sanang pinagpabadil kan suspect na nakabulit, as in nakamotorsiklo,
riding in tandem, tapos bigla na sa pinagbabadilgadan po itong apa. Kaya nakaka-alarma, nakakatakot, ang mga insidente basta na sa nang pinagbabadil na garo mga manok ang mga biktima. Tirak mong kan mga nababayaan na pamilya po. Kaya dapat madakop kan mga may higos, mga maskulado na mga membros kan Philippine National Police ang mga responsable para matawan po ng hustisya. Ini pong nangyaring ini sa apat na gayong mga biktima. Makairat-hirat man po pag kumbira man kaya natin. Bigla na sa naman na pagpapara, dayaran po na ang kausa. Kung kausa sa negosyo, kung rival sa negosyo, o kung ano pa. Nangarig pong at least may kasimbagan ng mga kaaputan kan mga biktima na naghahagad po ng hustisya. Grabe ini, nakaka-alarma. Pag-usa na po sa partikan na Negros Occidental mo niyan, grabe ang nangyayaring karadanan. Pati sa iba pang runakan Pilipinas. So pag-aarap na kayan, baka nga nila sa may partikan na Negros mag-deklara ni Marciano. Dahil po sa mga karahasan na hinahasok na akan mga responsable. Tapos pigtutok pa sinasabi ng naghahasok ng mga krimen duman, sabi sinasahod po sa New People's Army sa probinsya kang Negros Oriental. Kung saan po kabilang ang apat na pulis ang nagadaan na pinag-iisipan po ni Presidente Rodrigo Duterte na gamitin na sa iyang inaapod na emergency powers laban sa mga NPA duman. Sigun sa Malacanang, kung i-recommendar kan militar, asin kan local government, sigurado na isa sa iraron po ni Presidente Duterte sa martial law ang Negros Oriental. Tamaribok na naman, sabi sa mga report makang resibita, sunod-sunod man po ang nangyaring garadanan. So, iba nga ni duman na tiyos man na pamilya, binaradil man kan mga responsable, garadan man. Na kung iibalwaran man ang pagbuhay, nabubuhay sa pagtanom-tanom, pagtanom ng tubo, pag-uma, mayo man dakulang kabuhayan, ang harungan haros sa gaba-gaba naman, mga gibusa naman sa low materials, mga nipa-nipa, tapal-tapal, mga sako. Tapos ginaradan po kan mga at large na mga responsable. Kaya sabi po ni Presidential Spokesman na Salvador Panelo na garo nga sinamantalaman kan mga sinasautan duman na rebuilding komunista ang nangyayaring mga land dispute sa Negros, as in garo may nagyayaring garo pag amkam kan daga na subuot sindadaang nagdidesisyon kung sa sana ang dapat na ibang rights or maging pagsasadiri kan mga kadagaan sa probinsya kang Negros Oriental. Kaya nagpatanid po si Presidente Duterte na garo tatapatan niya ang bigahasok na karibukan kan mga
Bigkasasata na NPA rebel group sa mga inosenteng sibilyan asin mga autoridad sa sinabit na lugar. Na igudang apat na pulis ang bigrat-rat paano. Alagad na inat po digdi pinag-subo na kan na presidente sa 5 million pesos. Itinaas niya na. Itinaas niya na sa 5 million pesos ang reward money sa siya man na makakadako sa mga naggaradan. Sa bali apat na pulis duman sa Negros, dead or alive, buhay man o gadan. Alagad po, nagpapahimutik man po ang Communist Party of the Philippines o CPP na un-NPA po ang nasa likod kan panggagadan sa mga sibilyan asin iba pa sa sinabit ng lugar sa Negros Oriental or tama, Negros Oriental. So nakakaangirat ko tatibaan kung digdi sa Bicol region sunod-sunod man mangyaring garadanan o pampabadil na among manok sa mga biktima, diba? Pati ang Bicol region mamiligro na iba sa iraron po sa inaapod na martial law. Kaya sana mauntok man ang nasiring kayo pong mga karahasan na nangyayari. So, ultimong barita tabaga dyan sa may partikan na pula. So, may apat na gayong binakadiligadan na kung saan po sagot sa ngunyan dahil pa nadadakop ang mga suspitsado asin dahil pa maaraman gayo dahil pa maikongkreto ang naging motibo kapalagos pa po ining iimbestigaran kan mga investigador kan Philippine National Police. Sana sana maano na yun lakop naman ang gating mga suspect. Kaya magkamtan po ang hostisya. Tayo mga inaapod na mga pamilya ng mga nabibiktima. And sana makamtanta ang katunayungan dito po sa tuyang lugar na mas maray po itong nabubuhay kita na mayong kinakatakutan naglalakaw man o nagtuturo na mayong kitang kandalan sa buhay. Mas maray na kita nabubuhay nin peaceful, nabubuhay na malaya, na dahil kitang kinakatakutan na baka ngayon may bigla na sanang padil o magbulok. Kaya sana ang katuninungan na makamtanta dito sa tuyang lugar. Nagarabi po kaya magana na makahandle man kaya baga talaga. Pero mag-arang lang kita sa mahal na Diyos na dahil man po mag-alalaan siling na mga karahasanin na krimen. Lalo nang namamatita ang pagtiyo sa mga panahon na ini na nagpaparamahal ang mga barakalon pati ang mga pamasahe, mga presyo kang gasolina, presyo kang mga panginot na barakalon and other basic needs and prime commodities nagtataraasan po. Dangan nabubuhay ka na igwa ka pang kinakatakutan garo baga nag-grout na garo baad magdakol ang mga maghilang sa puso. Pero ayong pinakang maraykayan maging kita
Mabuhay kitang mayong pinagpipirwisyo na kapwa. Mas maray itong nabubuhay kitang mayo kitang dinidihado. Mas maray itong nabubuhay kita na mayong nag-aangkot na kapamilya o kapwata. Mas maurag itong nabubuhay kita na permi kang nasa righteousness. Isa man itong nabubuhay ka na may inaagrabyado ka. Isa man itong nabubuhay ka na may inaapi ka. Kita ang buhay tang itinaon ni Amang Diyos. Isa sana ang may poder na magpawi kaya ba kung sisay pamananggan. Kundi ang tao kaya, nilalang ni Amang Diyos, duwang klase. Sarong anghel ang ugali, sarong demonyo o demonyo ang ugali. Pag nasaniban pa ni Lucifer, ay mas malala. Ano? Okay, yan po. Maka-represent na pangyayari. Dangan problemado pa sa puro aldaw na pagbuhay. Kung siya ay ngay makit-kit na naman ng gastuson. Kung siya ay na naman ngaya madisponer ng kakanon sa oral daw. Lalo na kung ngayon na masakit ng makalaog sa trabaho. Kung ma-apply ka ngayon ng trabaho na makaman tinapusan dawa sa secondary o high school, ay di ka man basta ngayon na ma-aako sa trabaho. Saka grabe na ang requirements mo niyan. Bago ka man makatrabaho, aagadan ka ng kung ano-anong dagmang na mga requirements na kaipuan mo pang magastos. Arog kan court clearance. Madyan ka sa korte para mag-agad ng court clearance. Ma-disponer ka ng NBI clearance. Ma-plate ka, makagang ka, mabayad ka ng NBI clearance. Makuha ka ng police clearance. So, mabayad ka mag-iraray sa pagkuha ng police clearance. Makuha ka ng sidula. Ang pagkukuha po ng sidula sa barangay man o sa opisina kang treasureria, may bayad bang giraray po yan. Magibo ka ng PDS or masabit ka ng biodata, mabakal ka yan ng form, magastos ka mang giraray. Kaya ako lang gagastusan mo. Ikadawang, gagastusan mo sa mga medical clearance mo. Kung ikaw makanghilang na nakakaawa, kung ika mentally and physically fit, no? May mga requirements. Kaya masakit mo niyan po makalaog sa trabaho. Kaya dapat pala, pag nagkaigwa kita ng trabaho, pa na nga itong tapuan sa tuyang trabaho. Mas maray na po yung tatrabaho kita na mahaltan sa itong trabaho. Kisa man na nagtatrabaho kita na garo kung nigusan lang ngayon ko, matrabaho ako. Pero pag inugakan ngayon ko, ma-absent ngayon ko, ay kung may po ang sarong empleyado, inaapot na behavioral problem or inaapod na garo iba ka ngayang problema sa ugali mo, tanggal ka na naman sa trabaho. Kalipat-lipat ka hanggang sa rolling stone gathered no most. Gustong sabihin, ang gapo na litong sa ng kalilitong, mayong pondo kalilitong, dahil siya malulumutan. Ayan. Dahil ka mariregular sa anak buhay mo, kung garo ka agapo na litong kalilitong, rolling ka rolling. So, dahil ka magagamutan. So, yan kayo ang buta yung mga gurang, nadadang ko sa naman po yan sa mga gurang.
Uy, may ano pala no, may 10 na pong gayong mga corrupt official kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Papangaranan po na ni Presidente Rodrigo Duterte niya kung marayman. Uy, si batchmate Tess Rimando, nag-watching sa kuya. Happy Friday, batchmate, sabi niya. Salamat, batchmate. Tess Rimando, nagbati sa sakong programa, nag-watching. Thank you so much. Ayan, And then, sabi po sa news, nakahanda po na si Presidente Rodrigo Duterte na pangaranan ang 10 opisyal kan Philippine Charity Sweepstakes Office na inbelto sa buot sa sarong multi-billion. B, as in billion. Grabe niya. Na piso korupsyon na nagtulak sa iya para suspenderon ang mga gambling na operation kan PCSO apira sa Lotto. Ibinalik na po ang operation kan Lotto. Grabe pala sa naluging income. Sapat lalo na pagpundo kan Lotto operation. Nagsakat sa mga 250 million ang nawala sa kabangkong gobyerno. Kaya, sa kamayo man sa investigasyon kan NBI gayon, pero ngayon mayo man, malinaw man na mayo man yung corruption na nangyari sa Lotto operation, kaya ibalik na lang ngayon Presidente. Kaya nag-order si Presidente, ang Lotto operation, ibalik na. Kaya urugmaan man sa mga empleyado kan Lotto, saka sa mga operator kan Lotto. Alagad sa iba po, dahil pa papabalik, may mga investigasyon pang ginigibo ang DOJ, especially ang National Bureau of Investigation. Alagad na og makitata may 10 na official kan PCSO nasa kamot ni Presidente Duterte. Nangangaranan niya. Marami niya na maisa publiko Pangulo, tangarig maraman kan mga tao. Dahil 10 yan pala ang siging pasasa, pasiram-siram. Sa kwarta na dapat magadago sa mga proyekto kan PCSO. Alagad biga buburol sa sige ang pakayaman. Dapat kayan langatungon grabe ang nila. Pasasa sa pira kan PCSO na dapat madago sa mga proyekto kainin sa pagtabang pinansyal, sa mga naghihilang na mga kaymanwata, lalo na itong mga tiyos na pamilya na inooperaran sa mga internal organ nila and ipapa na ang PCSO sa nakakatabang ko na sa kang gobyerno sa mga hospital bills, bayaran sa doktor, kasi ito yung mga kababayan na mga tiyos na maray na may mga kamatian sa buhay. Kaya aros ko multi-billion pesos corruption na nagtulak sa iya para suspenderon ang mga gambling operation sa kanya PCSO apira sa Lotto. Liwat po na nagpahayag ng pagkadismaya si Duterte. Sa talamak na mga irregularidad, katiwalian, sahensya. Sa anibersaryo po ka National Security Council, as a National Intelligence Coordinating Agency sa Quezon City, Kansarumanggi. Kinumpirmar po kasunba ni Presidential Spokesman Salvador Canelo napapangaranan sa lalong madaling panahon kan Presidente ang subot mga tiwaling opisyal. Pero dahil niya papig detalye. Kaya alatunta na lang po ang pahayag na yung kang Presidente. Seryoso po ligdi. Seryoso po ligdi si Presidente Duterte sa pag-resolvir, paglutas
sa mga katiwalian ini sa ahensya. Dawa po kita nawaran ng 250 million pesos na income kang kang gobyerno sa operasyon kan PCSO kan Loto. Kan enot ng kan poon na papundohon ang operasyon kan Loto sa kasugan mismo ni Presidente na suspensyon kan mga gambling operation kan nakaagi pang Biyernes. Alagad okay na ang Loto operation. Binalik na yan ang parita ko gabi pala ang mawawarang income. Pero dapat ano ang mangyayari sa 10 mga taga-PCSO ini, na official na ini, na sinasabing imbuelto sa talamak na korupsyon. Diyan sa sinambit ng ahensya ng gobyerno. Ano ni, duduyanon ta pa ni, ano ni, sisirbiyan tanggaro mga rayna sa kamangahati, na nagkamalin na dakulang pira kali sa kabankang gobyerno, kan PCSO. Ano ang mga ini, itatrato taning mga very important person. Ano ini, para sasalbaronta sa ginibunindang katarantaduhan. Ano ini, paninimbagon tayo ini. Ano ang mga ini? Ididiretso na ni sa kalaboso or iagi pa ini sa magkakanikong kaso kriminal. O yan ang mga kabutan kan publiko. Na siyempre, tamapipirak yan, kaya kayan magbayad ng abogado, kaya kan mga yan na magbayad ng mga makapot kan sa indang mga kaso. Diba? At sa kahaluyan, madismiss lang or baat sa kahaluyan, ngiritan lang kanian aatubangon ng mga kaso. Dahil pag may korta ka, may abogado ka na pwede mong bayaran, pwede mong malusutan ang sa imong kaso. Pero gobyerno ang makaso sa inda, sabi ko na nga ni, ang mga elected officials, may mga term limit sa naman ang sa indang puder. O paano kung ang presidente bago na? Paano kung ang mga nakaturo ko na mga opisyal ng gobyerno magkaralingawanan ni yung mga hirong inikan sa tuyang namumuta na presidente na ang katuyuhan mananggat. Iyo ang malabanan ang malala asin alamak na korupsyon sa nasyon kan Pilipinas. Gusto niya talaga malinigan talaga ang mga ahensya ng gobyerno na mapundo na po talaga ang korupsyon. At kawawa naman po kan mga taxpayer. Kawawa naman po sa mga namamanwaang Pilipino na dapat na makinabang sa mga proyekto programa kan na mga ahensya ng gobyerno. Isa man sa ang nakikinabang nagkakapersa ng opisyal ng gobyerno. Kaya ako, minsan po, saludo man ako sa kaisugan asin kadunungan ni Presidente Duterte na labanan ang korupsyon sa Pilipinas. Labanan ang illegal, gawos na mga illegal. Kung pwede nga sabi kan ibang mga namamanuang Pilipino, talagang totalmente na manang sugal sa Pilipinas. Maski ni mga kasinong ini, nagiging kausapan ngayon kan iriwal kan pamilya kan mag-arago, nagiging mitsapan ng korupsyon. Kan mga naglalaok sa mga kasino, lalo na kung nababangag ng maray, nababangkag ng maray, sinaalik na sa katataya, kasusugal sa mga kasino. Dapat kani yung mga kasinong ini na igong mga manlain-lain na klaseng sugal, saro naman ni sa harion sa Pilipinas. Maski nga ining loto ining mga game of chance na ini, na pambakal na sana po ni na bagas.
pambakal na sana po, excuse me po, pambakal na sana po nin kanira, pambakal na sana ning notebook, ballpen, kan sa tuyang mga estudyante. Pinagsasapalaran ta pa dahil sinapalag game of chance na ang isip ta, ang nasa puso ta, kung sa tuyang kapot na kwarta, itaya ta sa loto or itaya ta sa sugal, paad nga manggana, madaling magkaigwa nin dakulang kwarta. Na dahil mo pinagalan, kundi nagtaya ka lang sa sugal, nagkaigwa ka ng kwarta. O yan ang mga dalagan, ano? Pero sabi ka ibang mga nakakaulay ko, mas maray gayod ngayon, pati ang kasino, pati ang gabos na klaseng sugal, halion na sa Pilipinas. Kundi niya ko paano mampuan mga programa ng gobyerno. Naarog kang PCSO sa mga POs na kababayan tang may mga kailangan, subject for operation, may problema sa kidney, sa pulmonary, sa colon problems, and other sicknesses, mahagad tabang sa gobyerno, sa PCSO. Kaya nga ni ko niya ako kaning siring na programa ang gobyerno, data. Nagiging source of fund ini para sa financial assistance. Sa nangangayi po. As in, ito talagang karapat-dapat na minsan dawa abo taman makitang magiginibo. Miski nga ni ang bulang, dapat nga ang bulang, haliw naman, kasarupaman nga yan, na nakakapabangkarote sa ekonomiya kanibang mga Pilipino. Na so mga nag-ingawa nga yan, nag-asinsuman, nakano at magbulang, na nali, nagparabalik-balik sa bulangan, nalingawan so mayor minting hanap buhay, trabaho, hanggang sa natanggal sa trabaho, nabangkag sa kabubulang, kadidirbi o kabubulang, ayan nga ang naging resulta na ipabakal sa warong, na ipabakal sa mga pagkasadiri, nautot ang kwarta sa bangko dahil sa kasusugal kabubulang, ang unyan nga itsura na asin misto lang kulubin. Kaya po sabihin, dahil po sa sugal, dakol po ang nagtitios ng mga Pilipino. Pero kung mayo na ngayong sugal, pagmati ko ngaya, mababawasan ang kriminalidad sa nasyon. Pandawa ngaya, magiging maugma ang lambang pamilya dahil kung hali ka ngaya sa sugalan, kung nanggana ka, yaw ng mga barkada, turipon. Dahil minsan doang klase ang barkada. May barkadang marayon sa imo, kung igong nauut-ut man sa imo. Kung nababaratuan mo, o kung dahil man, na ipapasyar mo kung sa ng mga masisiram na lugar. Maray ngayon, kung pag nanggana ngayon sa sugal, nauli na sa pamilya, maintri ka sa mga agom. Nagiging kausap baga ngayon ng korupsyon niya. Paano ngayon ang gana sa sugal? Mataramdaw ngayon sa agom na agom ako ng gana ng milyon. Ay, mapagang ngayon. Maray pa ngayon sa mga barkada, natintaran pa sa unang gana. Kaya na ngayon, palita, igwa baga ngayon dumampaling mga bagong mga makakayo na mga angels, dumandaw ngayon kita mag-relax. Total ganyan, kaanakaman yung kakulang kanila. Ano lang ngayon kung mag-tigsararo kita, tapos ngayon, siram-siram kita ng mga pagkatan. Tapos ngayon, happy ngayon kita. Kung minsan na giging kausapan ng korupsyon, ang mga nanggagana sa sugal, tatay man yung nagtataraming tamang deklarasyon sa mga ako, na ako ngayon ang ganang araw kaning kandidata. Pero nang makupita. Tatagamahan naman ba si masunod na daw ngarik may kapitan sa sugal. Ang barkada, matripon, duman sa nanggagana sa sugal, alagad. Kung ang para sugal, daog, ilingon man na rong kenta, ni sarong barkada, mayo yan, mapasya.
Dahil mayong mahagad na barato. Mayong inumon na atubangan. Mayong lugar na pwedeng pasyaran para magpasiram-siram sa buhay. Kaya sabi ka ni bang nakawalay ko, mas marangay ng Diyos, pati ngayon bulang haliw na. Lalo na ngayon ang tupada, taday man ngayon nagbabayad amusement tax sa gobyerno. Excuse me po, ang mga igo ngayong tupada operation sa mga barangay. Kundi ngayon masakit man ngayong takupon ang mga tupada operation, lalo na sa mga harayong barangay sa sentro. Tan mga paradakop ngayon na mga yaon sa lalo kan PNP nangorg na ang may higos pa lang kaya na mag-rate na mga membros kan na Criminal Investigations and Detections Group, CIDG. Diyan sa naman ngayon sa mga urban barangay nagko-concentrate taharani sa sentro. Madali silang makahagad ng assistance sa provincial police office or sa PNP central office kung ikaw ngayong sakyada as in excuse me po, may mangyari ngayong komosyon pag nag-rate. O kaya masakit man ngayon minsan ang mga tupada operation sa mga minsan nga ni ngayon legitimate cockpit arena na may aldaw lang na tinutugutan sindakan mga local government na mag-operate gan sa indang Bulangan. Halimbawa ngayon sa Sarong Simana ang permit na itinosenda saro o 2 beses lang sa kada aldaw magpabulang. Ang ginigibo ngayon kan na ibang mga cockpit owner, mga bulangan, sa diring bulangan, ay gibohon ta na ngayong 4 na aldaw o 5 aldaw. Gibohon ta na ngayong 4 aldaw an sa itong pabulang. O ano ibang ngayon aldaw na pabulang, tupada na ngayon yan. Yan nga, liti mo na ngayong bulangan yan. Kundi yan nga, dahil man niya napapapuro kundo, takpon, may permit. Alagad sa permit, nababayular. Tayo na nga ngayon na giging perang aldaw na ngayon. Ay si permit ngayon tinao, baka ngayon 2 days operation per week. Pag-iigibo na ngayon oralo. Ano ba ngayon kento? Paada naman na ngayon. Lalo na kung makusog ngayon ang kapitan, sa alkalde, sa chief of police. Mayo ngayon mareklamo. Nangurog na ngayon kung tarakot man ngayon ang mga naka-register sa sarong barangay, sa punong barangay. So, siyempre ngayon okay lang ang mga tupadang yan. Pero minsan ngayon, nagiging kausang buralayaduhan, iriwal. Kan mga mag-aaragom. Minsan niyo na nga ngayon yan, kung si Mr. ngayon nagbulang, ibinulang pala niya si Pampakal sarong sa akong abono. Ibinagbulang pala niya si Babakal sarong sa akong baga, so pang-tuition kan mga ate. Na daw, o di siyempre ngayon, iriwal sila. Kan sa endang pamilya, kan makato. Kaya dapat nga pati bulang, bingo, karay cross, tong H, madyong, waiting, STL, ito kaya po waiting naging STL. Pero STL lang nga, minsan tigbubukis pa kan mga para-waiting, pambira talagang doon kan mga Pilipino. Tapos, haliw lang, pati ngayong casino, pati ngayon yung luto, kung pwede ngayon, na ngayong sugal na nga rin. Dahil matukdoan ang mga Pilipino na maging mga sugarol. Mga tukang, inabot na kami yun yung oras sa pamaharam sa loob ng programa ng Bicol Connection. Ano ito? May nagpas ba ka? Ulit. No time na po. Mapaalam na ako sa loob ka na programa. Good morning kay Madeline Osiana. Good morning. Thank you so much for watching. Kirmanang Monica Perigin. Kirmanang Melanie Mendoza. Nag-watching man from Cyprus. Si Amigong Sinala nag-watching. Thank you so much, sir. Ini po si Joey Abanolim. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Sa ngaran po kan sa kuyang mga partner sa luwas na nagpaabot ng mga reports. Yan po dyan sinda
Philip Barasina and Rocky Bayobo and Marbaroga. Naging newsmaker ta sa local programa si Punong Barangay Johnny Nacario kan San Vicente, Ciudad Caniriga. Sa lado technical, Engineer Tony Aguilar, sa muyang Chief Technician. And si Rodel Cesar, ang pwede niyang PIO. Yan man si Miss Kayla Ligasyon, sa muyang APA. Sa transmitter site, si Engineer James Oco. Ang PSG naman, si Tony Saison. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Hasta sa masunod na naman ng mga aldaw, iribanan kita sa programang Bicol Connection. Thank you so much. Mapasatoy ang pulong ng biyaya as intendisyon kan mahal na Diyos. Ngunyan, sagpod pa man. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonekta sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga barena. Bicol